Hello guys, selamat datai baru ngagai channel Ruai Kreatif. Okey, nyadi sekali tu aku ka mai kita uh, mai kita bejalai. Okey. Oh, sabarlah. Okey, nyadi keserak tu ba video ke sekali tu eh nama nya meh. Hai guys, selamat betemu baru ba video ke sekali tu. Nyadi aku ka mai kita bejalai. Au. Munyi baka kena bedau. Bejalai ngiga utai ke nadai. Ngumba kediri. Ak nyadi tu engka nya tadi uh, video keterubah ba taun 2025. Au. Minta ampun au ngagai kita ke nganti video tauka konten kami ngelama tu nya uh, cerita tauka drama pandai bayak nya tadi short film. Oh. Jadi uh, nganti kami sama bela bisi hari baru kami ngaga baru uh, konten-konten ke baka semua. Jadi uh, kena kita ngantinya aku ka mai kita uh, tauka ka ngaga sigi ke sigi salah konten blog baka tu tang nyangka nya tadi aku tu mai raban aku kediri kini jadi uh, arap ke kita uh, terus support Ruai Kreatif uh, enti ukai ketegal support kita ukai sukung kita Ruai Kreatif tak bakal ke dia tu oh nama jalai oh jadi stay tune video tu baka ke ba video sekali tu oh jadi kita akan ngelawa ai sungai siti sungai ti mit serta uh, uh, ai batu segi celap lah jadi awak ke kita terus oh uh, nyukung uh, ngena tanda sukung kita ianya tadi uh, subscribe uh, serta share ti sama bisi batang penemu tauka penemu kita au ka ngasuh aku tu bejalai kini nama tai ke ka digaga aku tadi kita tau tulis ba komen baruh dia au jadi untuk uh, blog ke sekali tu tauka blog keterubah ba taun 2025 aku deka mai kita bejalai nya aja jaku jadi arap ke kita sama dulu teperindang okey Okey, kita nyuka datai ba endur ke dituju kita baka ke sekali tu. Ngarap ke jalai enda repa lagi. Okey. Okey, bye. Hehehe. Naka tayo aku labuh kio. Keni kendo ko. Okey. Okey guys, kita udah datai ba endur ke dituju kita baka ke sekali tu. Kita bisi mai barang ke kerengka. Tereng. Okey. Aram. Enggau aku. Check it out. Okey. Kita ngambi duku dulu. Ba belakang nyin. Eh salah, ba bonnet. So bisi enda. Ha, bisi. Okey, duku dah bisi. So tu meh gaya mua hari sehari tu. Hey guys. So location keterubah kita beri tu out. Alright. Diatu jam kira urung pukul sepuluh lalu baka nya lah. Badan tu tak panas bendar. Ngi ti ti kita ninga mesin nya, nya orang benung ngetam rumput. Au. So location ke terubah nya ti kita aram. Bisi enda jalan nurun tu. Oh, sudah. Seraya kalau ngabas ai. So tu meh gaya hampa menua. Bom pilih, sini pilih tu. So, ngarap ke kita enjoy enjoy. Tu blok biasa aja tu. Haleluya. So nya sungai nya. Enda ka besai sungai tu. Iya cuma cumil munyi ku aku madah tadi. You see that? Huh? You see that? So guys, tu nak kerangan. Kok berbesar ya itu. Kok berbuyuk besar itu ah. Kita packing barang kita dulu. Ini bisi pama. Tu endur pama tu guys. Iya bisi uh, nama namanya udah di endur ya betelu. Jadi ditu telu ya. Oh, malam tadi. Okey. Enda pasal jam kitai. Rem kitai packing barang kitai dulu. Jadi barang ke sekeda tu tadi kitai dia lah. Check it out. Okay guys. Tu siti kita depan. Okay. So kita udah engkah siti ditu. So kita ngagai location kedua. So guys, location kedua ba ulu din. Ai, so location kedua kita ngadu uh, ngadu engkah ba ulu. Ah. Sei gaya on pada juruk kamera. So, location kedua Bedin. Hari pun udah mupuk panas. Kira dia tu jam urung pukul 11 lah. Udah masuk ke pukul 11. So kita masuk ke tu. Masuk hutan belantara. Guys, kita akan mendak something. Periuk kerak guys. Itu kayak jenis besar ya. Sebentar. Jadi periuk kerak ya ka tumbuh ba tinting ko tanah lembap. So ya sikit kak. Dia bisa bekau tembas pada tu. Kau bekau orang juga ni. Naka tu bisi panjuk ditu lagi. So location kedua ditu. Kita meda-meda dulu. Kini kin. Okay. So tu aku milih ditu location kedua. Bisi bayang-bayangan. Okey. Itu adalah location kedua kita. So tu kedua. Tu. So kita lagi ngiga location seterusnya. Kita look up. Terang lagi baru ya. So tu kami ngambil air pelikut. Eh, ke pelikut. Eh, pelikut tu. Pelikut ulu. Mana kau babi. So itu baru tu. Okay. So location kedua dito. Ngamuk ang kalo. So kita bisa tiga location. Ngayon na tu kanya, pergi selipar na apa nak macam. So, kita baik kulo. Langkah kita. Alright. Kita baik kulo. Kita selalu Letak tu. Bộ banyak kekak nurun. Nggak enggak. So Upah dai peluang ni. Ni macam ni. Alright guys. So tu lah location ketiga. Okay. Jadi semua udah ditan bisi tiga location, tiga iti lah. Au. Jadi kita pulai. Nanti meh ba part kedua, okay. Jangan lupa like serta subscribe. Cita. Okay. So, kat mupuk pulai. Mata panasnya tinggi. Sampai sama pulai. Oh, nanti hari kat lemak. So, nanti main part kedua. Tu kira ya part satu lah. Remang pandang melai. Okay. Megaya hidup rumah panjai.